Bienvenidos de nuevo a Kiss Conejito. Hoy tus ojos se enfrentarán a un desafío lleno de naturaleza. Entre estos emojis, uno no pertenece en absoluto. Prepárate para Encuentra el extraño, edición naturaleza. Tenemos 40 rondas complicadas y solo tendrás 10 segundos en cada una para encontrar el emoji diferente. Dale like, suscríbete para más diversión y vamos directo a la primera ronda. ¿Qué emoji de león se ve diferente? ¿Puedes encontrarlo? ¡Gran comienzo! ¡Hay una vaca diferente! Intenta encontrar el diferente. Emoji de árbol. ¡Correcto! Ese es el emoji diferente escondido. ¿Puedes encontrar el emoji de pato que es diferente de los demás? ¡Claro! Aquí está el emoji de gallina como el único. Desafío de memoria. Recuerda la posición de todos los emojis. Después de esconderlos, puedes recordar la posición del hongo. La respuesta es el número 5. Encuentra el emoji único en esta cuadrícula. ¡Fantástico! Ese no pertenece. ¿Qué emoji de cereza rompe el patrón? Sí, ese es el travieso diferente. ¿Puedes localizar el extraño emoji de abeja? ¡Impresionante! ¡Esta abeja lleva un sombrero! ¿Qué pieza del rompecabezas encaja perfectamente aquí? ¡Wow! ¡Es la pieza 4! ¿Qué emoji de plátano destaca entre los demás? ¡Brillante! ¡Encontraste el inusual! Mira con atención. ¿Puedes encontrar el travieso emoji de concha marina? ¡Buen hallazgo! ¿Este rompe el patrón? Solo un emoji de tortuga es inusual. ¿Puedes encontrarlo? ¡Exacto! Ese es el diferente. ¿Puedes contar cuántas veces aparecen los emojis de árbol, hongo, plátano y águila? ¡Exacto! Los contaste perfectamente. Este es complicado. ¿Qué emoji de águila no pertenece? ¡Increíble! Encuentra el águila con el ala hacia abajo. ¡Ojos abiertos! Encuentra el emoji de zorro diferente escondido aquí.
¡Correcto! Este zorro tiene una pose única. ¿Qué emoji está fuera de lugar? ¡Buen trabajo! Ese está fuera de lugar. Mira con atención. Este oso se está moviendo aquí. Después de detenerse, ¿puedes adivinar debajo de qué taza está? La respuesta es la taza número 1. Un emoji de oso es diferente. ¿Puedes verlo? ¡Excelente! El oso está riendo con los ojos cerrados. Observa el patrón. Ahora encuentra el emoji de sol diferente. ¡Wow! ¡Lo lograste! ¿Qué emoji de rosa es el diferente? ¿Puedes encontrarlo? ¡Ojos agudos! ¡Lo encontraste! Ilusión óptica. Entrecierra los ojos y mira qué intenta mostrar esta imagen. La respuesta es tortuga. Cuidado, un emoji está rompiendo la secuencia. ¡Buen trabajo! El inusual está aquí. Encuentra el extraño emoji de caracol entre estos. Tiene un caparazón único. Este emoji de mariposa es único. ¿Puedes encontrarlo antes de que se acabe el tiempo? ¡Bien hecho! ¡Ese es el diferente! Anota la posición de todos estos emojis. Después de esconderlos, ¿puedes adivinar dónde estaba el girasol? Estaba en el número 2. Concéntrate. ¿Puedes detectar el emoji inusual? ¡Gran trabajo! ¡Encontraste el complicado! Solo un emoji de zanahoria es diferente. ¿Puedes encontrarlo? ¡Lo lograste! ¡Estás sin las hojas verdes! ¿Qué emoji de coco está actuando de forma sospechosa? ¿Puedes encontrarlo? ¡Gran concentración! El diferente está aquí. Elige la pieza correcta del rompecabezas y completa la imagen. Exacto. Es la pieza 1. Encuentra el emoji de cactus que no pertenece.
¡Buen hallazgo! Tiene un solo brazo. ¿Puedes ver el emoji diferente escondido aquí? ¿El diferente está justo aquí? ¿Qué emoji de pera destaca entre los demás? Aquí está la manzana como la única. Intenta contar cuántos emojis de caracol, coco, arcoíris y tiburón ves aquí. Tienes razón, conteo perfecto. Encuentra el emoji de arcoíris inusual antes de que escape de tu vista. Ese es diferente. Solo un emoji de calabaza rompe el patrón. Aquí está la granada de color naranja. Mira con atención. ¿Puedes elegir el emoji de tiburón diferente? Este es el diferente. Pon tus ojos en este loro. Se está moviendo. Después de detenerse, ¿puedes adivinar qué taza lo está ocultando? La respuesta es el número 2. Este emoji de loro no es como los demás. ¿Puedes encontrarlo? Ese emoji destaca. Encuentra el emoji de ballena, que es secretamente diferente. Esta ballena está enojada. Entrecierra los ojos y mira qué estás viendo aquí. ¡Exacto! ¡Es un pulpo! ¿Qué emoji de conejo se coló y no pertenece? Aquí el conejo está sentado en una pose adorable. ¿Cuántos emojis traviesos de la naturaleza encontraste? Comparte tu puntuación en los comentarios. Si te divertiste, dale like, suscríbete y activa la campana para estar listo para el próximo desafío de naturaleza.